Kuzana Mishu utazi yuko ari we amufungishije. Dasia, ubanza urekereza ikura mu gitabo. Jewe ubundi ko ndicuza impamvu jewe twabaye n'abagenzi, jewe sindabyumva. Ni ndaya mbayaka wase ngorane, arakunda abakobwa, ni igisuma. Habaye ikiga mugenzi wawe? Ibyo muraherutse kuvugana? Cyo nicyo twari kumwe. Ejo no munsi mwaba mwigeze muvugana? Ufite yanyandikiye mu gatondo, gusa yambwiye yuko ari mu kazi kenshi. Mu gatondo? Yego, habaye iki? Nibwo arapfunze. Wiki? Yves yarapfunze. Reka shawe, umereka Mishu nawe uretse ibyo bintu share. Reka kuzana Mishu utazi yuko ari we amufungishije. Mishu yagize? Ngo yamuteye inda bafite. Yesu mana, ivyo uriko urambwira ni ukuri cyane? Sha, Yves arapfunzwe. Urabona se wa Mishu ko asa amahera menshi. Kumbwira sha. None gashaka ko inda ariyo yayimusizeko. Yohana wana aragojewe no kuri dashi. Ngaho mbarira ivyo bintu n'ibikiganirizo. Urumva sha, nataje numva umenga nta nuko mfise nobitangura, kuko naguye mu mazi jewe nyene ubwanje ndagwa mu mazi. Ninge ndamwironderera numvirize. Uwo mutora uri mu gasha arakoresha telefone, ko nagiye inkuru ndayibonye mu mwanya. Naragowe basha, akumana yanje. Turiko dutegura mariage. Mama, ndamaramaye mama, ndagowe n'ukuri, urazi ibintu bibaye mama, nta n'icyo numva noshobora kuvuga, nta n'uko numva nonabikubwira. Dasia, ni biki mbariye? Uzi yuko Iva afunzwe mama? Sa Yves, izo nkuru zikuye hega Dasia? Bimbwiye ari se wa mugenzi wanje mama, sinaba ndakubwira mama, ureke nkundane nayikura ku cyapa. Ikura kuca ivya ikura. None ntitumaramaye, ntitumaramaye, ubibona? Dasia. Bamufunze kubera yateye inda umugore. Dasia, ubanza urekere ivya ikura ku capfu. Yves ni biki? Mbarira ivya Yves. Yateye inda umukobwa, none ntubona ko tumaramaye? Yateye inda umukobwa, se w'umukobwa yaciye afungisha Yive. Urabona tuza tukwirirwa rwotega mama. Bangaye iyo nkuru niyo ga Dasia? Inkuru niyo mama, none umugenzi we si wabimbariye nyene? Cumbarira rero nkikubwira ngo gukundana ikura ku cavu, kanyamiriza ukanyamiriza, reka tumaramare rero. Imodoka ya bosi nayo icafurira hera itagenda kubera igitoro hatari. Uguteye nukusabira ndarapura yoswipere mafudo. Yeah. Amahara, amahara, amahara. Meze neza. Nari ndagukumbuye n'ukuri. Cane. Urameze neza nawe? Je ndashima kwe. Ruguru wasanze mutama akomeye? Bose baraho baribura. Bijumbu birenze? Oya, ubu ntibirera kwe. Kandi shamwe iyi minsi ibiruje usigaye unyitaho. Ya, ni kubera Ahubwo nari ndafashe. ndagukumbuye. Niko nari ndagukumbuye. None Ndafasha. ibi si iby'iwanje, ni iby'iwawe. Oya, Zana. Nawe Byakazi kagira no Ndakwegereje. guteka. Nari nje gusa mbe ndagutera inkuru, ndagukumbuye. Numva n'imboka iciye isara, urazi ingene inzara We, ibwanyice. Nari inzara, ntibahora bakugaburira none? Agasosi naheruka ukija ukiri ngaha umaze Nagira ni wowe kugenda uteka. sinasubiye kuronka. Kuva ugenda, urumva kuva agenda ntiwari bwafungure. Ibijumbu. Nari ibijumbu ntitwari byamenyereye none urya. Oya, reka sha, ubu gusa ko waje sebu kandi nagukumbuye. Agakorwa k'isoso n'imva mbi, reka reka reka. Ntumbwire. Reka reka. Kagize iki? Reka nika kampa bijya bijumbu nahozeko nyene. Nari ibyo sinaguha ibijumbu none. Awe, ubu ni sawa, kandi ndabona n'agasusu kari katanguye kuza sebo. Oya. Ubu ni sawa. Kweri bacu kweri. Mbwira ibyo bishasha ahubwo. Ndagukumbuye. Byonyene? Gusa kandi urazi ko ndagukunda nyene, kandi na Oya, ubona aho utompinyisha uje ndabona ikikurimo. Banza ubyihuse umbwire amakuru we, ibyo bindi ni mu nyuma. Amakuru yihe yo ngaha? Amakuru nyene mashasha. Ntubona? Ni ibiki? Jajya aye, ndabizi yuko aha aye nje kwicira impagarara aho. Nje kwicira ibintu. Soso, ni sawa? Ni sawa. Ndiko ndoza imodoka. Yagarutse. Kumenga hari ikintu mwebwe. Ari ikintu nyene mvuge. Basi sinzokukamparira mugabo, none mbega bimeze gute hariya mu nzu? Ntaco ntuma? Oya, je mvuye hanze. Ntaco ntuma none. Yakutanisha ibyo mu nzu. Yakakubwira ngo. Oya, yahora ruguru, yahora Nari nje kumuramutsa. yahora ruguru soso ya nawe. Nakubwira. Nambwira ibyo bishasha numve, namubona ibyo bishasha yase kumbwira. Yamubwiye nawe ugume utinya kubivuga. Canke je nzobikubwira. Gusa reka kubesha wewe. None mbesha gute? Umwe wanyemerera kunzanira ababiza. Wewe ndaza kukubwira. Kweri hariya hari ubukene, nta kintu na kimwe nazanye. Yo muga, ntaco shaka waje, ndabona ibintu bigiye kugenda neza. Urabona uyu no kurya ntiyarakirya kubera umwanya wose ngo uzoza ryari. Mana yanje. None umpaye ibijumbu nobwira akayaba gukute, gusa ubu ko waje ni sawa. Nari sinaguha ibijumbu. Ntuzobireke. Bwa bundi Ntuzobireke. rero wamuha. Oya kweri, oya reka. Ngomba wumwegere wewe. Oya, ahubwo ndabyumvise hari ibyo muhurirako. Oya, nta kindi n'ukuri. Iyo ivugisha baragutinya ngo ibiki n'ibintu. Ibyo nta kindi kintu byo duhuriye. Reka ndababise musigare muravugana, ndabizi ko Genda. mubivuga. Mugende. Gusa umenye wewe wenda kubijya Ibyo bintu. Genda, ubu ni sawa. Byinshi sinabikora. Oya we, none we ujya uca umwihoza. Ibyo bintu ariko arambwira je ndabyumva. Oya basi, nari namukumbuye ca, urumva rwagiye nta n'undi mukozi bazanye, we gusa kuba waje ubu ni sawa, kandi nibaza ko bizoca bigenda neza. Kandi ambwiye ko hari ibindi bintu ivyo. Oya, nta bindi, none wewe bindi ntuzi ko bihari. ndakwikundira, reka. Oya. Kandi ubushana kumfata ukemera. Mbanza uteje. Reka. Kandi ukunkora. Impa mbe ndoza imodoka, hama we genda turasubira. Kanigire. Sawa yeyi, ukuteye nukusa. Alicia we! Neri, gute? Yahawe! Namaye imyaka ingahe? Kubera ndiko ndarota! Bana Neri, nukuri. Ese Yego. Mana we, ndagukumbuye. Waje ryari, Neri? Yoheza iminsi mikeya shayinje nukuri ndagukumbuye. Je nanje kubi, nukuri kwima. Segondere nukuri. Sha, iminsi ntiyari mike. None warugiye hehe ko Je nyene ni umuntu narindindiriye sha, nukuri mbona ariko aranantebera ukuntu turacerwa nukuri. Hewe, nukuri nje ndarenganye ndakubona, ndavuga ati Alicia we. N'amakuru y'iminsi? Nukuri ndaho meze Mana neza. yanje, Gusa nari nkumbuye abana bino nyene, Mana. ndakumbuye cyane nukuri. Sha, nukuri Meze abino. neza. Amakuru yawe rero? Ni meza. Tukubona. Yego cyane, nukuri umenga si Kubera wundi bisigaye ngo bishasha ndabona. none. Cyane nukuri Mana. Oh, wari ukinyibuka nukuri neza. Ndakwibuka bro. None twe twari abagenzi nyene segondere, no kwibagira nyene. Sha, twari Amakuru y'abana twiganye we? Sha, bamwe bamwe sinzi iyo bageze. Umengira benshi baragize mariage. Ahubwo nyene ngira Sha, weje hari numva ukuntu umenga nyene tubwiye. ko nanje nariko ndagenda. Mbona umenga twotegura umunsi nyene, umva gute? Sha, nukuri tuwupange we, twicare hamwe tuyage, nibutse ikiyago Sha, cacu sha. Ni kuri. Ifo ko dupanga umwanya tukavugana, vraiment numva nyene ndagukumbuye cyane vraiment. Numva rero umwanya ubaye muto. None Bonge- ugiye he? Bon, jewe nyene manutse hajya hepfo muri chantier kwa papa. Manutse kuraba ibyo ariko arakora, bazi ko papa ari umu ingénieur. Ngiye rero kuraba, umva bazaze ukuntu bameze ngaho, abona kumenga natevye. Reka ngende. Uca ugenda ubaye inomero. Tuzoca dupanga gahunda. Ahubwo wowe menga nayo ngifise nimero zawe. Oya, narahindaguye sha. Warahinduye? Nyuma Zandike rero ca tuce ngayandi. Hewe rero sawa. Sawa, Turaza sha, kuvugana ko nukuri duhanye nteye nimero. impombo. Yego nukuri sawa. Sawa. Mimi burya uwo kubona yogira umwana mwiza burya bro, wazi ko nk'ubu je ndiko ndahangayika nkaho umenga nje naguteye inda bro. Biriko bigenda gute? Wowe ndazi ko bakwirukanye, none izi saha iminsi umaze uri hehe? Ushaka iki? Umpamagariye iki unaho? Jewe ubundi ko ndicuza impamvu jewe twabaye n'abagenzi, jivyo sindavyumva. Kandi nakubwiye itabyaye ishuri izovyara inyana. Mbe ufise ishuri canke ufise inyana? Waranayipimishije? Jewe rero mbwira ico ushaka kumbwira, ndagufasha iki? Mviriza kwanza ndakubwira. Wongere umbwire iki kandi? Uno musi katagenda, je numva mera nta nyinshi mbwira mbere. Mbwira. Mviriza rukuri Sawa. nshaka kugusaba serivisi. Muga nibaza ko ari serivisi ya nyuma. Basi naho yoba iya nyuma y'inkoreye wamfashije cyane. Mbwira ndakumva. Jewe sinumva n'ukuntu wobivuga, urazi yuko maze iminsi mw'ibarabara. Je ndabizi. Nagombe basi umfashe umpe indaro, usabire indaro umuhiri wawe. Akabigara twenga nkakeza ndagusubira indaro. Inzu imvize ndakubwira inzu ifise abavyeyi. Jewe nzi ko atana kampisi ndubaka. Ni mama wawe ntazi ko uri mugenzi wanje, basi genda umunsabire indaro. Uwo mwe umubwire yuko nabuze. yaba uri n'umuhungu vraiment navyo niwe bitahura. Ndakwinginze n'ukuri genda usabire indaro wabikoze. Hama. Ariko vraiment nje mw'ibarabara. Icambere nta na mushikanje mfise muri n'abagenzi ahanze kuri umukobwa. Ndagusabira indaro muhira kwa mama. Nta n'umugenzi mfise yo naguha indaro uri umwana w'umukobwa. Yaba uri umuhungu aho nokubwira ati tugende ndafise imatera tujyane muhira. Aho sawa. Mugabo n'amafuti yawe nakubwiye wewe itabyaye ishuri izovyara inyana. None ufise ishuri ufise inyana tugiye gute? Bimeze gute? Umaze iminsi kwanza uri hehe? Impuzu zawe ziri hehe? Ziri. Umuntu yampaye indaro Okay. y'iminsi ibiri maze Biroroshe. yambwiye ko uno munsi ntasubirayo. Gende musabe n'iyindi minsi ibiri. Yambwiye ko ntasubirayo. Kubera kudasubirayo. Gusa rero no kubwira intererano ya nyuma rero ndakubwira. Uriko uranyuma? Nta yindi mitwe ndakubwira ndagutoza. Sinji inyuma n'imbere. Nza kubeshyira umuntu urajya mu gusa nkoresheje kwa Yves. Wowe inkuru ikazomenyekana n'ikibazo iwanje apana iwawe. Nakubwiye ko nkosha amafuti. Ubwo rero iyo nda yawe yishire nyeneyo. Ishire nyeneyo. Nibyajagara bijagara riwe ko je sinsubira. Nta kindi kintu nshobora kugufasha. Ivyo birashoboka. Reka je ndiko ndagorwa, mpenga je ndaguteye inda, ntuzuse kundonera. Urakoze. Reka ndayishire nyene nyene ntakunda. Jewe nta bindi bintu, ubundi zizoze kuguhekereza ku mugaba wiwe Sefini. Je ndagiye kandi bye. Wowe gende mushyire nyine vraiment jewe sino gusubira mu nyuma. Mbwire ukuntu byagenze. Usanga hajya turasema Aisha. Wow, Aisha! Oui, chérie. Ça va? Ça va. Umeze neza? Yego sha. N'umushitsi. Alicia. Sawa. Ewe, karibu n'ukuri. Mbona nari nteramiye hano. Genda aho udutebe duterama. Wabonye kanseri? Iyo n'ukuri. Atari kure. Isi myinshi sha duherukana na wa munsi duhura. Niko bro. Gute none? Urakomeye. Cyane. Ndakubona ko utagasa no kuri umushima ni hehe? Ndashima vraiment vake ni bon. Mushitsi karibu nawe. Merci. Maze gupresence n'umugenzi wanje sha. Twahuriye hariya mu Bushinwa. Urazi rero kubona umuntu umuba mu gihugu kimwe hariya. Uryohewe cyane vraiment aba mu Rumonge. Nawe ari n'ubu. Hewe karibu. Mwitwa bande none? Nitwa Divine, uwo ni umugenzi wanje naje twahuriye hariya. Ego. Ni vyiza Neri. Oui. Oya nukuri naragukumbuye Neri, nukuri ndakubona ndakubura. Byariya ndabakumbura nkabakumbura. Rero ncangira ingorane rero sha. Telefone ziguma zifuraza amatelefone y'ubu ndabura amanimero ndagira iki mana harya nakubonye urumva ndimo gusanzara. Je ndavuga ati hari ngeze hariya harageze igihe mbura n'imyimero rimwe mu Burundi atari ivy'abavyeyi gusa ndavuga mana. Bagenzi banje bose twiganye segonderi nta n'umwe afise nimero. Narababaye nyene. None niri bishasha, ndabona uratakase ndamusiga. Shasha nyene, Ndabihaga. Bon, meze neza. Nawe ngira ngo urafise ikintu kikwita hariya mu Bushinwa. Wapi? Ndagira wahuriyeyo na Divine gusa. Wapi? Uwo gusa. Oya, nta n'igisheri ufise? Wapi hari? Ah, mbwira Divine. Ari, aya. Gusa ino nyene. Bon, ino. Ndafise umu prétendant nyene aruka kumpropoza. Ni handsome vraiment, ntaco abaye. Gusa nyene sindamwemerera. Mugabo witeguye kumwemerera? Nyarutse. Sibirariya ndaba. Divu muhanura ntongeye. So mutipe. Nanyarutse aduha ibintu wawe. Bamushimiye. Sigeze kwereka nimero vraiment. Ndaza nawe ndakwereka ifoto Nka yiwe. foto yiwe nda. Yange ifoto yiwe. Ndabona ari bogare nyene. Mwataco Kandi abaye. uramukunda? Sindamukunda vraiment. Siriko ndibesha. Mwari musanzwe muzinanye we nene? Wapi, gusa naraje nsanga ni umugenzi wa papa, barakora nanjye by'ama chantier, nakora aba ingénieur. Hama papa kwa akunda rero kuza arantumayo ngenda muri chantier, muri ma mission, tuza turahurirayo, tuba bagenzi uko. Araca aramproposa, nabwo aho ngiye kuvyumvira. Gusa nyene vraiment twaye kwigirisha ubundi ho ndamukunda. Gusa rero urabe neza. Kubera? Kandi mu rukundo nyimba witeguye kumukunda, none waramutohoje nyene, urumva ivyiwe, amakuru yiwe? Ubushaye ingo z'ubu ziragoye. Hasi Alice, jewe je nta bintu vyinshi natohoje kubera nzi ko mugenzi wa papa. Numva Ico gusa wakunze naciye wakunze visage. Sinakunze visage gusa, n'amahera yarayafise. Kandi jewe urabona papa afise amahera, sinja ku muhungu atagira amahera kamere. None burya amahera n'ibintu bisanzwe sha, ni uguharanira kubaho Kandi neza ni mu rugo mugenzi wa gusa. papa. Niyumvira ati mugenzi wa papa, ni papa ntibagendana n'ahantu hameze nabi. Tipi, kandi nawe waramuhanuye nyene amukunda? Yo jewe ahubwo ndi ready mukorera icyo ari cyo cyose kugira ngo Umuzi ku ifoto we gusa? Ndaramukunze. Shane rero umugenzi nyene ntiwogwa mu kaga, ndabibona. Urabizi ko twagendanye kuva kera, twahanurana vyinshi, urabizi. Ntacyo nawe bwaguhanura, aricyo nawe bwaguhanure ngo kandi nawe warampanura. Shaba umuhungu ugenda muzi, kandi na histoire ziwe si nziza cane. Meze gute? Sha, uwo muhungu sinzi yuko yoba yarakubwiye n'akahise kiwe. Uwo muhungu ibaze yahoze nyene ari umwana wo mw'ibarabara, avuye mw'ibarabara aca atorwa n'uwundi mu mama. Hewe, atowe n'uwundi mu mama, aramutunga nyene, se wiwe aramushira mu bintu, aramukorera. Sha, uwase ingorane, arakunda abakobwa, ni gisuma, aribaga. N'uwo mupapa yari yamuhaye akazi, bakeka yuko ari we yamwicishije. Gisuma, ni umwicanyi. Ni kuba uwo mugabo ntakiriho, yarapfuye. Ni ndaya mbaya, nta mukobwa n'umwe wo muri quartier batagenda n'uwo muhungu. Nta mukunzi. Sha, gusa navuga kweri, ntiwapfa bibaza ngo nigenda mukwankishije. Gusa ntiwogwa mu kaga, ndabibona. Ntakirapfa. Ndabizi. Nta kirapfa, gusa nyene ejo ntegeza kumuheba. Gusa merci beaucoup, urakoze vraiment, urakoze. Kumbe wowe ngo afise amahera ni kurya bameze. Wangiriye neza, wangiriye neza, wampaye amahoro, wampaye amahoro. Ah, Mana yanje, nagushimiye kweri. Sha, warampaye umugabo mwiza vraiment, n'urugo rwiza mugabo wanje. Vraiment ifa kumakana do. Nk'ubu nk'ibi ndiko ndabipanga ari umwana wanje yabisanzaje. Kuri vraiment akana kweri. Wangiriye neza, wangiriye neza. Karibu. Karibu rero. Ni sawa. Karibu. Okay. Amakuru none meze neza. Sawa. Sawa nawe. Nibaze yuko ntazimiye hano ni kwa Risufu. Mushikiwe ni mubyara we ko mbona ujanye n'amasakoshi bimeze gute? Manzu nyishure niwe. Yego, ngaha ni kwa Mutama Lisuba, umugabo wanje. None ko ntabamenye? Jewe. Mugenzwa n'amaki ko mbona mufise na valise? Aha nyene burya narinje ndaje ntari bunasubira inyuma curawe n'icumba nkanyakirireho ndepoze ino varize yanje. Sindagutahuwe. Kubera? Ivyo bintu uriko uravuga ntivyumvikane. Ndakubikira isakoshi muje gusaba indaro? Oya. Bimeze gute? Sinje gusaba indaro, nje mu rugo iwanje. Ndaje kandi sisubira inyuma. Sa? Sisubira inyuma, ndaje mu rugo iwanje. Mu rugo iwawe? Mu rugo iwawe? Ni irya mbere winjiye ngaha hama ngo mu rugo iwawe? Kuva ryari ngaha ari mu rugo rwawe? Kumbona basi ntumbona ntuca wibwira n'ikintu coba kinzanye ngaha. Sindiko ndagutahura neza, subiramo twumve. Mu rugo iwawe? Ako kantu je niko ntariko ndumva neza. Nagombere ndakubwire yuko isuba yanteye inda, ndayizanye rero kwa nyeneyo aha ndaje. Umviriza wa gakobwa we, ndakubwira ikintu kimwe: umugabo w'iwanje si maraya, ntahetana n'umukobwa nka wewe, uko uravyumva? Agakobwa? Ahubwo rero ndakubwira ikintu kimwe ico utaramenya: usohoka ngaha ndagukubise. Urabona iyo minwa? Hewe, ndakubwiye. Ndayikwebwa. Ivyo byakunaniye kuvyara uri ngaha wuzuza itwarete yiwe gusa. Uriko haguruka. Umva, ndakwica jewe. Uriko uravuga ngo ngaha ngo ni mu rugo iwawe, uri kuvuga ngo ngaha ni mu rugo iwawe. Umviriza wa mugore we, icara hajya. Kuvuga ngaha ngo ni mu rugo iwawe? Ego kweli. Hewe wa mugore we, ndakubwire, urubahutse je urankojeje kwikofe. Vyarakunaniye kufata umugabo wawe neza areke kuguca inyuma, urubahuka je urankubise. Ndakwica wa mukobwa we, jewe ndakwica, ubona ko je ndi umugore. Sawa. Kuri kumara. Nanje turicana je nawe. Ndakubwira ikintu kimwe. Turicana. Ndagukubite neza. Ukubitane. Ku buryo uzovuga ati narahuye n'umugore kabisa. Ndakubwira ikintu kimwe ico utazi urabazi. Madame, ni Nyambo ryari bwambone je umwanya. Nibiki? Uza ngaha ngo ufise amada, ngo ibiki n'ibiki. Madame, nibiki hano? Ngo ufise amada wewe, ndayikufomora ubanza urabe jewe. Ufumura iki? Ndakwereke neza yuko je Byakunaniye kuvyara yawe. Ndakwereke. Nyamba byakunaniye kuvyara yawe ngo uza Madame, gusubira nibiki? iwanje ngiyikorera. Kagakobwa kaza ngaha ngo kaje ngo kazanye amata ngaha. Subire je wewe. Ndabasabye muhagarike, nta soni muri abantu bakuze bangana uku kurwana? Ndamwereke yuko je ntasina. Wereka nde? Nta soni, murashobora kurwana muri abantu Ndamwereke neza bakuze? yuko ntasina. Icara, icara, reka mbanze wewe. mpamagara umugabo wiwe ndamubaza. Tuza arindira dutelefone umugabo wawe tumubwire aze kubangurukanya iyi ntambara iri hano. Ndabona bigoye, jewe atavyo noshobora. Alo, turi ngaha mu rugo iwawe, hari akagorane gatoyi kahabaye, woshobora gusimba icyo udufasha? Sawa.